La majeure partie de la rivière Saint-François est constituée de slate, c'est-à-dire d'ardoise comme ça. Slate qui veut dire, ben, feuilles. C'est comme des petites feuilles, ouais, une par-dessus l'autre. Quand tu casses ça en lançant ça sur une surface dure, ben, ça s'effrite pareil, comme des feuilles. Ça devient coupant. OK. Bon ben, boum.